ekitongole kya Uganda Tourism Board kikwatanise na embassy ya Irish kuruga Britain hamwe na Igongo Cultural Center batongwize ekireki. Ekiro ekya St Patrick nibajwara erangi ya kinyansi kandi nebishani nibabiri omu rangi ya kinyansi. Eki nibakikora kwijuka abajungu ababiri nibajwara erangi egi kwenda kworeka ngo nibo babandize kukunda hamwe no kurwanirira ihanga ryabo. Y'omu ku batuukirivu abagenda Ireland okubunisa ekigambo kya Katonda okukonvertinga pagans into Christians. Ate webunisa ekigambo n'afa mu 17 ogwokusatu. So okiva olunaku nti luyitibwa St Patrick's Day ate ne lusalawo lukuzibwe mu nsi zonna. Ahari Igongo bakijagwize izooba lya nyumwebazyo konka buri mwaka nikijaguzibwa 2017 by'okwa kashatu. Omukoro niguza kuba Kampala okuregerera ahari Alyero kitunzibwe ekitongole kya Uganda Tourism Board. Kwaki twalonze ankole n'ente? Twalonze ebifo bibiri, Independence Monument ne ankole. Independence Monument guno mwaka tugenda kucelebrating emyaka 6 okuva tufuna obwetwaze okuva mu Bangereza. Then embarara twasazeewo nti wotulira ente ziri mu Mbarara nti woyogera ku nti notayogera ku nte y'amayembe amawanvu ate ng'ente eyo esangibwa mu Western Uganda. So ne tulowooza tukose opportunity eno promoting culture n'okulaga ki nkole kyekola ki kyeraga mu nsi. Turi aha kibumbe ky'ente y'amahembe maringwa eyabeneeta neyetwa Mayenje gishinjo utanyubwa bugomba eyabire ry'ente y'omukama wa Buhweju Kabundami eyi omugabe wa Nkore ntare yarigire akatuma abashinga be Rucurwa Bugoro na Runkunku abagireyo bakasiga ejonte bakagihindura erangi kuruga Mayenje kugitwara cozi bakajiba bakagiretera omugabe wa Nkore haza omukama wa Buhweju akasindika amahege g'enkondami agabege bembirwe mu rwani obabembeta mu guta ya butaha enshongera nagacweka abizere kunu bakaturwanisa tukitana omurugambo ruba kugira ngo akaferamu abantu bakurenga 10 konka bwanyuma ejonte ekagarukanwa aba Buhweju. St Patrick akasiga yayombeka amashomero amakanisa omuri Ireland kandi y'enshonga ahabwenki naijukwa burubiro 17 okwezi kwa kashatu obwo barikukoresa ebumbe hamwe n'ebindi bintu by'obuhangwa omurangi ya kinyansi kwenda koreka okuyabira ly'omuntu w'obusinge. Gasha kwa Suzanne Charles.